Nyɛ dini a ni tooi tiɛ ni Kumasi Asawasi o first show nimaani o daa ti chaŋla nimaani ka niriba kpi. Kumasi Asawasi ka o daa kana Tamale Sports Stadium ni o ti niŋ show ka niriba kpi ka Musa Superior Honourable man maa ka o daa ti yɛn ni o yɛn ban la show ni niŋbu hali ka yɛltɔɣa daa diɛli ti ni fans garam malila niriba diri laɣiri tima a luɣi shɛŋa din paai fans garam fans garam niŋla ŋ-ŋɔ o mini Patronki ka bɛ niŋ samli n-niŋdi binyɛra ka binyɛra flop flopi ka o show nim bi chaŋ ka accident niŋ hali fans garam daa ti chaŋ ti zaŋ so loori. Ankara zaŋ so loori kpe binyɛra ni n-ti o mini o team samli ka di ʒiya ni bɛ niŋ show yoli yɛltɔɣa shɛŋa din paai hali bɛ karitimi labi saha zaa lala nabiɛri shɛŋa din paai fans garam di ni o wurim ni di ni di paagi daadam kam music industry ka o di yɛn kpela yila ka ŋun fans garam ka lala yɛltɔɣa biɛri ŋɔ maa zaa kana ti paagi o ka o na mali suhi ni solo n-zaŋ doli yila maa puuni so ka a yɛn boli yoli dinni wula ka o yɛn saɣi sawaɣisi ka niriba kpi ka bɛ na fans garam. Ka o kana ti kuhi ka ŋmɛ yila, ka o kana yi ŋɔ n-ti niŋ ka bɛ yɛli ni niriba n-kpi ka bɛ ti kpalim yɛli fans gara malila niriba diri laɣiri tima di zaa ka sɔɣisili n-nyɛla a daa wum ni a ni bi bɔri ni a saɣi ti yɛtɔɣa ni ŋuna a dim amaana m-malila yila tibili ka yila yi yina kaman wuhira yɛtɔɣa shɛli din ni niŋ di nim ka o zaŋ ti niŋ yila puuni nyini ni bi mi maa man mimi man mimi nyini m-bi mi maa o man mimi yɛtɔɣa shɛŋa din pahi fans garam yila puuni fans garam ka o zaŋ niriba bihi ti n-ti puhi ka bɛ dini o Zu Sulemani mini bana maa ka bɛ yɛli ni fans garam niŋla ŋ-ŋɔ o bi niŋ binshɛɣu ka yɛli ni o niŋli o ni niŋ shɛŋa gba ka bɛ lahi dini o di zuɣu yɛtɔɣa balibu kam yaɣiya ti mini o toliŋ laɣiri ŋɔ ni ka ti diri o jeesi halli ka o gba darita ka ti darita ka di nyaaŋa o mini o didɔɣila yɛtɔɣa ŋɔ ka bɛ diri o jeesi n-diri o jeesi n-diri o jeesi o mini grandpa pani keesi yɛla paagi n-zo maa pam biɛhigu puuni. Ba lala yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa ka o yuundi li ka bi chɛ yila still ka na be yila maa puuni why always fans Ghana maa malila wum verse ŋɔ. Ka zali soli. Ni domi a nyɛ o nyama. Ni bin tulli bi vaandi ni suli ŋaɣili n bala ka a bi understand li. Ti ni ʒiya ŋɔ ka a je suli n vali bin tulli. A ni baŋ ni a vali bin tulli. A zilli mini a lɔŋ ni n po n Naawuni a ni paɣi Naawuni. So fans garam yɛra mi internet o ŋaɣili maa wuram yaa. Before ka a ti yɛn paagi o ni paai shɛm maa maybe before ka a ti bɔri ni a be ka fans gadam. Nyin di jɛri suli yiriŋ, nyin di give up. Nyin niŋmi nimmohi, yɛlli kam yi paai ka a zaŋ jɛli naa maa. Di zuɣu ka o yɛn ni ka zaŋ o ka o pili ni yɛlli kam zaa paai o ka ŋun bi zaŋ soli ni ka chɛ ni bin tulli di bi valindi ni suli. A vali bin tulli ni suli, a ni baŋ ni a shiri vali bin tulli, amaa a ti taai maŋ yɛlli. So yɛltɔɣa shɛli kam din goyiri on maa zaa di pa suli ka o zaŋ Ka yɛtɔɣa shɛŋa kana ka bɛ yɛli n-ŋɔ, Ŋuni n-shiri niŋ li? Shee o zaŋ suɣili, ka ŋuni n-niŋ li? Bɛ ŋmami pa o, shee o zaŋ suɣili. So di zuɣu n-chɛ ka o yɛri ma, di zuɣu ka o ŋme yila maa. Yɛtɔɣa shɛŋa din niŋ ka boli mi daa niŋ. Recently yɛtɔɣa din yiɣisi yila ŋɔ maa bi yɛla shɛli. Recently yɛtɔɣa Chief Valenti daa kana ti bibigi fans garam. Bɛ ba piri fans garam daa deei 5 million and pi 3 million daa kpam niŋ o loori puuni ka zaŋ 2 million maa n-kpe n-ti ŋub a firima mini m ba Yahaya kpaŋ half, ka gbubi fried rice doli li pahi. Yi ni daa bi mi laɣiri maa ni di shɛm, mana n-yɛli li, yi ni bi mi. So ku fama, di chɛ ka bɛ yɛli ni 5 million, ka a taɣi ni o daa zaŋ 5 million, o daa pun malila kpam ka tooi 3 million, ka zaŋ 2 million maa yaa n-zaŋ bo m ba Yahaya nimdi viɛnyɛla ni saɣim ni n-nyɛ cocktail mini biɛmurisi ŋɔ viɛnyɛliŋga n-daa zaŋ li di o maŋa. Lala m-bala. O di doola suuna ŋɔ maa daa teach o lesson pam din daa kpuɣi binyɛra zaŋ chaŋ shɛm ni yɛltɔɣa shɛŋa din kuli niŋ recent din ti chɛ ka m ba piri m be fans garam ka a ti ŋme jila ŋɔ maa ka bɔri ni yi baŋ. Big up to Boosu Rayuwa thank you so much for the roses. Boosu Boosu Rayuwa m be a ya m be Yendi m be Yendi di tu ni a ni be Yendi n chɛ ka m baŋ ka n yaa duna palli maa zuɣu n duri na n ti a lala yɛltɔɣa shɛli din daa paagi o maa fans garam di tam ni kaman dee Mbeji Face daa nyɛla ninvuɣ so ŋun biili o di dola 6 million ka o daa ti o 6 million ka Mbeji Face gba zaa labi fans garam 5 million ka zaŋ 1 million maa su o nɛma ni ka ye 50 cedi ŋubi zaŋ niŋdi 18 cedi mini 15 cedi dini maa ka nyɛ Belmont zaŋ niŋ ka zaŋ 50 maa su o daalijiifu puuni n daa da credit niŋ ban ni n kpɛra Facebook o mini Adigalli ti biifi taba lala n nyɛli lala n nyɛli ka lala ka Mbeji Face daa di lala 1 million maa ka fans garam mi gba zaa To eh la 500 sira ko pi 3 million to po kpɔn o daa pun malila kpam o loori maa puuni ka zaŋ 2 million n nyɛ n ba yaɣali kpaŋ namda half ka o chɛli pirigi ka o nyɛ irin bini ŋɔ jack n je laa biskɛti nim maa mini bɛ murisi mini di tabita ni chinchɛŋ murisi o ni dirivira ninsabigi maa o mini zuli nim mii n daa bɛ loori maa ni ka o danda laa half maa ka bi ŋubiri ka doli soli ni laa yindi soli maa n daa kana ti puhi di doola yuŋ ti soya ka gbaai bia ka bi ŋmaai picha ka faangaram daa zaɣisi ni o ku kpalim perform ka daa kuna ka di yɛltɔɣa daa paɣi o. Lala yɛltɔɣa maa daa mali yaa pam. Lala yɛltɔɣa maa zaa n-yi lan push o ka o yina ti ŋme lala yila ŋɔ maa. Di zuɣu ka faangaram bi tam ka yɛla ni wula ni bini tunli ni bi vaandi ni suli. A ni bɔri binshɛɣu bee a ni chani ka di bi paai paai shɛli a bi kumdi wumsi wummiya yɛltɔɣa shɛli kpɛ. Ka bɛ zaŋ soli di bi vaandi ni suli. Awiya ni bin tulli di bi vaandi ni suli. A yɛn vali bin tulli a yɛn maagi a maŋa n vali bin tulli mini di valli ni suli ka di man jɛla suli ka di bɔri ni a kpali huu. A zilli ni a nyina ka ni a nyini lama ka a yɛn tuhi baɣa na. So faan garam mini kaman di. Pia n ku tooi ŋmɛ nɔɣu yɛn paai pia. Afa mi tali ma maŋ waa zuɣu.